La neige recouvrait la ville comme un linceul, étouffant chaque son, chaque trace de vie. Seule une silhouette frêle avançait au milieu de la rue déserte. Un enfant. Ses bottes s'enfoncèrent dans la poudreuse, ses bras maigres serrés contre son manteau. Son souffle blanchissait l'air glacé. Il avait cette sensation étrange, écrasante, qu'on le suivait. Il accéléra le pas. Le silence se fit plus lourd, étiré comme une corde prête à rompre. Puis, un murmure, doux, presque tendre, juste derrière lui. « Viens, viens jouer avec moi. » Son cœur explosa dans sa poitrine. Il s'arrêta net, ses mains tremblant si fort qu'il en lâcha son bonnet. Ses yeux fouillèrent à la rue. Vide, mais l'ombre des lampadaires vacillait, comme si quelque chose bougeait juste hors de son champ de vision. Il voulut crier. Aucun son ne sortit. Puis, tout près de son oreille, il sentit un souffle froid, une haleine chargée d'un relent de charogne. Une odeur métallique et sucrée, écœurante. Ses jambes cédèrent. Il tomba à genoux. Une ombre immense se projeta sur le sol, des bras démesurés, griffus, une silhouette qui n'avait rien d'humain. Une main tordue, hérissée de crocs, se referma sur lui et l'arracha à la lumière. Son cri se perdit dans le vent. La rue redevint vide, silencieuse, comme si rien n'avait existé. Au commissariat, les néons bourdonnaient dans un silence pesant. Devant le mur des disparus, Delcourt restait figé, la gorge nouée. 5 enfants, tous disparus à 5 ans d'intervalle. Les mêmes sourires innocents, figés pour l'éternité sur des photos jaunies. La tension monte, une présence invisible semble se rapprocher. L'angoisse envahit la pièce. Chaque regard semblait lui demander « Pourquoi ?» Ses mains tremblaient autour du dossier. Une sueur froide coulait le long de sa nuque, malgré le froid. Une voix résonnait dans sa tête, sourde, obsédante. « Tu ne les sauveras pas. Personne ne les sauve jamais. Tu ne les sauveras pas. Personne ne les sauve jamais. » Un souffle glacial traverse la pièce. La lumière vacille, la peur est palpable. Quand le téléphone sonna, il sursauta. Une piste, une maison abandonnée dans la forêt. Il n'hésita pas. Peut-être la fin de ce cauchemar. La bâtisse surgit de la brume comme un cadavre oublié. Les fenêtres béantes semblaient des orbites vides. Le bois pourri grinçait sous le vent, émettant des plaintes animales. Delcourt resta un moment immobile, les mains moites sur son arme. Son souffle formait des nuages pâles dans la nuit glaciale. Tout son être hurlait de partir, mais ses pieds avançaient. Chaque pas soulevait la neige sale, crissant comme des eaux qu'on brise. Quand sa main toucha la poignée, un frisson glacial lui déchira l'échine. La porte céda dans un râle. L'odeur le frappa comme un poing. Une puanteur de moisissure, de sang séché et de chair en décomposition. Le froid à l'intérieur était plus violent encore, presque vivant. Sa lampe balaya les murs. Ce qu'il vit lui glaça le sang. Des symboles rouges, peints en traits frénétiques, ruisselaient comme des larmes séchées. Certains semblaient encore palpiter sous la lumière, comme si la peinture refusait de mourir. Un cercle brûlé marquait le sol, saturé de cendres et de lambeaux qu'il n'osa pas identifier. Sur une table, un livre attendait, ouvert. Le papier jauni semblait vibrer sous ses doigts quand il approcha. Au centre, un dessin, une silhouette monstrueuse, tout en gueule et en griffes. En dessous, un nom tracé des dizaines de fois, dans une encre presque noire, Nigaroth. À côté du livre, une page à noter, comme une prière démente. Allume une bougie rouge, trace un cercle avec du sang, humain ou animal. Répète 3 fois son nom, et il viendra. Mais si tu l'appelles, il ne repart jamais. Un bruit sec déchira le silence. Il pivota d'un geste brusque, arme tendue. Rien, juste une armoire entr'ouverte. Il s'en approcha, chaque muscle tendu à se rompre. Quand il tira la porte, son souffle s'étrangla. À l'intérieur, un squelette d'enfant, collé par la décomposition, orbite vide fixant l'intrus. Une poupée décapitée reposait sur le torse, sourire figé dans une ironie macabre. L'odeur lui arracha un haut-le-cœur violent. Il recula en titubant, les larmes brouillant sa vue. C'est alors qu'il entendit les voix, d'abord ténues, comme un souffle derrière les murs, puis plus claires, enfantines, rieuses. Delcourt, Delcourt. Qui chantèrent son nom. Il se figea, le sang glacé. Ses mains tremblaient, son arme glissa presque de ses doigts. « Aide-nous, aide-nous » Les murmures se firent plaintifs. « Aide-nous » Un sanglot, puis un rire aigu, strident, qui vrilla ses tympans. Il plaqua ses mains sur ses oreilles,
Mais le son était dans sa tête. La cloison fissurée attira son regard. Une ouverture d'où s'échappait un souffle froid. Il franchit le passage, vacillant comme un pantin brisé. La forêt l'engloutit. Puis il vit le cimetière. Croix penchée, statues mutilées, brume qui rampait comme une bête. Ses pas résonnaient, funèbres. Chaque souffle semblait étirer le temps, l'étrangler. Les voix continuaient, plus proches, comme si les tombes chantaient. Une trappe béante l'attendait dans un caveau éventré. Il descendit les marches, et l'horreur l'étreignit. Les corps, minuscules, empilés, rongés. Certains encore vêtus de pyjamas. Les orbites vides le fixaient, gueule muette ouverte dans un hurlement éternel. Ses jambes fléchirent. Il vomit contre la pierre froide, les larmes inondant ses joues. Puis il entendit le battement, sourd, profond, comme un cœur monstrueux battant dans les entrailles de la terre. Une dalle glissa, découvrant un gouffre. Une haleine fétide monta, saturée de sang et de pourriture. Delcourt chancela, suffocant. Mais ses pieds avançaient, happés par une force qu'il ne comprenait pas. La galerie déboucha sur une caverne démesurée. L'air y était lourd, poisseux, vibrant d'une respiration humide. Au centre, une masse recroquevillée palpitait. Quand elle bougea, la roche gémit. Il leva sa lampe, et la folie s'empara de lui. La créature se redressait, immense, ses membres déformés, terminés par des griffes ruisselantes. Sa peau était une plaie ouverte, ses chairs boursouflées comme un amas de cadavres soudés. Une gueule béante s'ouvrit, déchirant le silence d'un râle caverneux. Et dans cette gueule, des langues noires, hérissées de crocs. Deux yeux incandescents s'ouvrirent, rouges comme la braise, deux puits de haine pure qui le fixèrent. Delcourt sentit sa raison éclater. Ses mains lâchèrent larmes, ses genoux frappèrent la pierre. Une pensée unique tambourinait dans son crâne. Je vais crever. La voix du monstre se déversa dans sa tête. 1000 murmures en une seule phrase. Tu m'as libéré. Je suis Nigaroth. Un rire éclata, immense, guttural, faisant vibrer les parois. La gueule s'ouvrit, engloutissant la lumière, le monde, tout. Noir absolu. Un cri. Puis, plus rien. Au commissariat, à l'aube, le mur des disparus accueillit une nouvelle photo. Une main griffue l'accrocha, lente, presque caressante. Delcourt, yeux figés dans une terreur éternelle. Un souffle monstrueux traversa la pièce vide, et le silence retomba.